بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Sura Baqara, ayat nombor 31 ar 32 ottún aziyar sobok. Zeén niki yar agor ayat, zibá 30 nomboror ayat accíl, e hotágan añára buzí faijjí de ki hoilé, Hozorot Adom alaihissalamore otóba íbar tamám oulad ólore, tofsir mutabek hotá, duniyan maáni hoó gil, duniyan murad loó gil. Allaye zominot mazé hólifa banaibó, Allar torfóttu zimmadari ada goróinna, Allar hókum ahkam jari goróinna banaibó en hoiyóre fóristare elan gorí diyé, fóristare hoói diyé hotá. Ziyán sokól, mocuwarar sokól, asólot mazé fáisala yían Allar. Te mocuwarar sokólot mazé hotán pec goijjé de kiyólla hoilé, táki insán zatir mazé ekkeda mocuwarar kanun, ekkán mocuwarar torika foida óibolla. Noóile Allah mocuwara lonottú bortor, pak, saf, Allattú inor honó zorurot nái. Tóile aam manúic ókkole hotágan mocuwar óiye de hísafe buzé, hotá Allaye manúic banaibólla fóristattú ki loil? Mocuwara loil. Te mocuwara loil hoó no zaibou, kiyólla hoilé mocuwara loil hoilé aksoriyote zodi bec issá otóba mocuwara luwa zadde éçe bútore gom maincé, dami maincé, mocuwara doinna dami maincé zodi nogoijjó nofaríba, en hoó, yíottú yían nogoré, nogorá foré. Te Allar sáikkat, Allattún aró munaseb buzíyore mocuwara dibou de ziyán Allattú luwa foré, endilla honikiyé nái. Tóile buzá zadde Allaye mocuwarar ekkán taalim jari óibolla nizor fáisalare mocuwarar sokólot fóristar muúntu pec goijjé de. Aññí ki banaitó sair? Hólifa banaitó sair. Hólifa banaitó sair mani ziyánor mutallek hotá kessú soillé, naeb banaitó sair. Aññí Allar torfóttu añár hókum ahkam jari goróiya banaibálla bóliyore sair en hoil. Tóile ehón hólifa haré banaitó saádde, Allar torfóttu Allar hókum jari goróiya haré banaitó saádde? Mufassirine keram ólor zedún alok alok tofsir ól, rai ól pec goijjé tofsiror kitab ólot mazé, íin beggúnore ekkatta goillé hotán buzót aiyé de ki, baás mufassirine keram óle hoódde Hozorot Adom alaihissalamore Allaye nizor naeb, nizor hókum jari goróiya hísafe foóila manúic banaiyé, ar foóila nobi hísafe zahér goijjé. Óto hólifa mani yíantu murad Hozorot Adom. Ar baás mufassirine keram óle formaiyé de hoóde hólifa banaitó saár mani aulade Adom, Adom alaihissalamor aulad ókkol. Tóile hotánoré añára duniyan milaiyére einlla gorí buzíya. Ek górot mazé zomidari asé, yáni zaga zobin bicí asé. Aró duandara, karobar, mane sodori bebsa hodiriya, íin bicí goríyore asé, girós óiye de baf. Tóile bafor torfóttu zibá fuaindór mazé habil asé, híbaré inor zimmadar banai diya za. Tóile bafe húde nogoríyore fuar áta gorá ba, baf górot tók notók hár hálotot. Tóile ín asóle ín bekkínor girós, fuain só, zaga zobin só, sódori bebsá só, bekkínor girós hon? Baf. Tóile ebar Baf íba duniyaittú zonor baade íin miras hísafe borat óiyoré har átot aiyé? Fuaindór átot. Foóila baf girós, ehón fua girós. Tóile fuaindór áta ham gorár mani hone gorédde? Bafe gorédde ódode. Ehón baf nái toó, fuaindór átot aiccé, fua baf boinné, fuar fuain nati boinné. Ene ela fua zibá baf boinné, íba zetódin táa foré étodin táki baade íba mori zargói de óito gile, é zaga zobin, has harbar iín bekkín nati ólor átot. Foóila zibá dada accíl íba moijjé, baf de asé dada boinné. Endilla endilla sílsila íba jari táibo, nosól aát táibo, ziníc iín ezzon ar ezzonor átot, ezzonor átottú ar ezzonor átot, nati, futi, cúti, luti, íkka zedún ti hobí hoó zanaiyá. Tóile duniyair tamám insánor átot fúça nosól, lamba nosól foijjónto cisín át bodoli bodoliyoré cisínor girós banat táibo. Tóile Hozorot Adom alaihissalam baf, añára bekkúnor baf, foóila insán. Allah pake íbaré hólifa banaiyé de óito gileyó íbar oulad ókkol hólifa bononor layek, kabel. Kiyá bafor taalim fuaindór uore óibo. Tóile ze baf Adome insán zati ókkolóre kiyór taalim diyé yá? Allar wahdániyotor, Allah uggúa de yíanor taalim diyé. Allah malik de, hálik de, razik de, Allar hókum ahkam, bálair hókum gorá, buraittú ruká, iínor taalim diyé. Tóile yíar baade fuain oulad ókkolór mazé taalim iínor zimmadari sílsila hísafe faráiye. Tóile eéne duniyair tamám insán ki ói zagói? Allar torfóttu hólifa hísafe thóre bone, ziyán yar age yó hoó gil, abbar yad óibolla hoó zadde. Ehón Allah toó fírista ólore elan goijjíl de thaimor mazé, fírista óle hoóilde ítara hoijja dibo, maramari dibo, kúnakúni dibo, inoré no, éilla banaitó soódde néki? Ítararé hólifa bana noforibó, ítararé tui Allar ebadot goróiya, ar tui Allar hókum ahkam jari goróiya, manúicoré fúnai doiya bana noforibó, íin añára faijjúm. Añára hélafotór layek, kabel. Añára ham íin anjam di faijjúm. Toi, نحن نسبح بحمدك, añára tor tosbí goijjúm, tui Allar taarif goijjúm, ونقدس لك, tui Allar de asé ki goijjúm, pakiré añára boyan goijjúm. Toi ei hísafe hélafotór zoiggo kabel añára, én hoóil. Accá, yíantu zominot mazé aiyóre zindigi guzara, zominot mazé aiyóre Allar torfóttu zimmadari ada gorá hoódde yían alok ham, fírista ókkole ebadot goríbo hoódde yían alok ham. Yíanolla alok elómor zorurot, alok nolej, alok kabiliyotor zorurot, alok takotor zorurot. Hotá yían buzái, ziyánor duara insán zatir Adom alaihissalamor yían tulóti dam bari aiccé, duniyair insán zatir dam bara asé. Fírista ól tuáñra nur loi bana giyé de tuáñrare, tuáñrattú insánor dhíkka hon, fiyon, biya, cadi, has, harbar, iínor honó ki nái, zorurot nái. Tóile aññí ze zominolla bóli khalifatul ard, zominor hólifa banaitó saidde, éçe Allah hodin ciz zanon zorurot asé. Tóile ciz íin tuáñrar bútore aái nofaribó, íin insánottu aái faribó de. Hotá yían buzáiballa Allaye Hozorot Adom alaihissalamore ói ciz ókkol bekkínor nam cíkai diyé, ziín duniyait mazé aiyóre baade íbattú laibó, íbar oulad ólottu laibó, duniyair insán ólottu laibó. Ciz íin beggínor nam, ar ciz íinor kessú háisiyot, hon cizor ki takot, ki asór, hotónot ki estemal gorá foribó duniyait. Ene, iín beggínor nam cíkai diyé mani, iínor kessú asór takot, iíno cíkai diyé Allah. Tóile ziyán añára aijja buzí faridde ki, duniyair mazé zedukkún manúic óle teknoloji óite, sáins óite, zeto dhoilla ciz biz banar, yar age banaiyé, iín óilde Allaye Hozorot Adom alaihissalamor mazé, Adom alaihissalamor demakot, Adom alaihissalamor bútore e ciz iínoré buzónor madda raikké. Étolla íbar oulad ókkole teknoloji, sáins wagaira iín banai faredde. Iín insánor nizor kamal noó, insánor nizor kabiliyot noó, Allaye yíalotí di raikké. Bout dinna miras. Tóile ek zomana accíl, zeéñtte manúicottú doriyar laine sófor gorá foillé injil diyóre but sala diyán nozaintó. Ehón dhoóñr dhoóñr cíf óigiyoi, 20 thala, 50 thala, 100 thala, candar, jandar, endilla cíf ókkol soler, decóttu decót, eçe golile five star hotel Óla aró córmai zagói, endilla cúndor. Baade gúra loi, januar loi sórito, ehón gari ói giyé gói, felin, hoil, ek ek dhoilla felin ókkol. Iín insánor demakot Allaye age lóti fit gorí di raikké baf Adomoré. Cis iínor nam ókkol cíkai di raikkíl. Búk lagilé hána háile búk zaibói, tirac lagilé faní háile tirac, mane fiyas búzi zaibói. Tóile éilla dabai, elac, sóke nodekíle ki gorá foribó? Cocmá yus gorá foribó. Théngot tallua nuksan noóibolla sentár findá foribó. Éndilla hár ekkán cis, hoor findá foribó. Hoor hondin findíle aram óibo. Bahár surot hon mousumot ki hoor estemal goríbo. Ene AC óite loi, fen óite, kular óite, fangká óite, hár ekkán cis. Iín insán ólore Allaye nizor baf Adom alaihissalamoré ei cis iínor elóm cíkai, iínor nam cíkaiyóre duniyait mazé di feçáiye. Tóile ei yíanor zoriya, elóm yíanor zoriya insán zati ókkolor dam fórictar uottún bari giyé goi de. Allah hotá yían hoitó sar. Ar iín zanon zoruri, uggúa manúic Allar torfóttu zimmadari ada goríbo mani, uggúa zimmadarottú ze cis ín lage, ín beggín íbattú táa foribó, tói zimmadari ada gorí faribó dói né. Te étolla Allah formadde, "وعلم آدم الأسماء كلها." Ar cíkai diyé, zanai diyé Adomoré tamam cisor nam ókkol. Ehón hoiyé de éilla tamam cisor nam ókkol mani. ثم عرضهم على الملائكة, yárbaade cis ín beggín, cis ín beggínor nam haré cíkai, har muúntu loi zai diyé, fóricta ókkolor muúntu. Keén hoiyé, dam yían loi bareddiya. Yían ekkán emtahánor cokól. فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء. Tuáñra e nam ókkol iín na, iín beggín de asé, tuáñra añáre hoó sai, háziri do sai, boyan goró sai, iínor hóbor do sai. Eén hoiyé. إن كنتم صادقين, zodi tuáñra sóicca ói táile, sóiyi ói táile. Keén sóiyi mani? Tuáñra hoilá de manúic iíne, itaráre to hólifa banor, zominor mazé tui Allar torfóttu zimmadari ada goróinna to banor. Kintu itará hoijja dibo, kerengal gorí fosad goríbo. Añára hólifa bononor kabel. Eén hoilá to, tuáñra ziyán hoilá yían zodi sóiyi ói táile, hólifa bonite cis iínor elóm laibo. Sai nam iín tuáñra háziri do sai tóile, إن كنتم صادقين, zodi tuáñra sóicca ói táile. Yárbaade fóricta ókkolor torfóttu juwab aiccé, ítarattú zana óiye ebar insánoré naeb bana, hólifa bana, ítararé zominor mazé di feçón. Mane, tóile ítarar zoriya ze ham luwa foribó, ítaráttu ze elóm asé, iín zorurot asé, iín añáráttu zorurot nái, iín añára noó zani. Allah añáráre iín noó cíkaiyó, añára iín nobuzíyum. Ítara nuri mokhluk, añára tini mokhluk, meçi loiyóre añáráre banaiyé insán ólore. Tóile ítara meçit zaiyóre ki goríbo de, hókumot goríbo de. Meçit zaiyóre de asé nizor hélafotor hamoré anjam dibo de, zimmadari ada goríbo de. Te añárar zoriya ham yían noóibo. Yían buzíyóre ki hoiyé? قالوا, beggúne hoiyé, سبحانك, Allah tui pak, tor paki boyan gorír. لا علم لنا, añáráttu iínor elóm nái, añára iín nozaní ó Hóda. إلا ما علمتنا, za kessú tui añáráre ziín zanai diyós, ebadot cebadot tor torika, ziín fórictaré Allah elóm hodin diyé de iín eriya. Añára eddúr zani de, tui za cíkaiyós ta, إنك أنت العليم الحكيم, becók tui Allah kiya, zanoiya, ar tui Allah hékmot ola. Eén hoiyóre yíantu ki gorí diyé? Fóricta óle nizor uzor pec goijjé, nizor komzuri zahér goijjé. Tóile insán ólor dam bari giyé goi. Te añára endilla kimoti dami insán Allah añáráre banaiyé de yían Allar beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar Allah pake Allar diya elóm mutabek añára duniyait mazé zindegi guzaribálla, Allar torfóttu zimmadari ze honó dhoóñre cóñçor hañsé ada goríbálla, bafma fuainyor hañsé ada goríbálla, zimmadare matahátir hañsé ada goríbálla, ulama óle awam ólore ada goríbálla, umara óle mamur ólore ada goríbálla, Allah beggúnore toufik nosib formok.